Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndoonany'a ũlũmu wake na kũtangaasa woni wake ĩũlũ wa mũvĩtũkano ũla ũendee na ũkũsĩĩwa. Wacha niwaambie sasa, mtajua kama ni mbaya, ni mbaya. Kwĩanana na Ngavana Wavinya Ndeti, silikalĩ nene nĩyo ĩthĩĩtwe ndĩlua nduuthĩ na kũthothea amwe ma ma MCA maendee na ũvũĩa ivathũkany'o na kũete kaũ ũsu, o ũndũ ũmwe na kũtambaĩkya maũndũ ma ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku. The people who are spoiling the County Assembly of Machakos are starting with Mutua, Caleb, Kawaya, na Makau. Na asu no mwĩsĩ metũmĩwa nũũ. Mi namwambia His Excellency William Samoei Ruto, I respect you so much. You're the president, I'm the governor. Please let me run the county government of Machakos the way I should be running, and you run the national government. Oh, yes. I have never had any issues. I have never had any issues supporting any government programs that are for our people. The way I've given you stability in Machakos, the way you should also give me, the way we have given you stability in even running Kenya and other counties, in the same way you should give me stability to work for the people of Machakos. Oh, yes. Wale watu, the people I'm working for in Machakos are the same people that you're working for. Yes. Number one, you are elected and I am elected. Oh, yes. This speaker is not elected by anybody. Wow. Na mimi ninashangaa, Your Excellency, wewe ni mtu mkubwa, wanakuja kukuweka kwa uchafu. This is not your class. Wachana na hii uchafu ya watu na wewe fanya kazi yako. You do not have the interest of the people of Machakos at heart. Na kama ni mbaya, sasa ni mbaya. Kama ni mbaya, ni mbaya. Wasee wa mwana wa gwemu. Me, I'm here for the people of Machakos, and I'm not going to allow anybody to intimidate. Saa hii, watu wetu wa Portland, their houses zilivunjwa. Watu wanashinda kwangu kila siku kwa nyumba. Wanalia, hawana makao. Mheshimiwa His Excellency Samoei Ruto, you're coming to Ukambani. Yes. Please, kama wewe unataka tukukaribishe sasa na heshima, yes, ambia watu wako wawache kutusumbua. Ndaneena vaa kanisanĩ wa AIC Baraka kyathĩnĩ kya ũthaithi, ngavana nĩwaelesya kana kwa nzĩa syonthe, spika wa kaunti ya Masaku nĩwonanĩtye kũema kũthũkũma na nĩwaĩlĩte kwĩveta kĩvĩlanĩ na kũeka kũlikĩla ũthũkũmi wa kaunti ya Masaku. Wameenda huyo speaker number one, mimi ndio nilimsupport. Mimi ndio nilimwombea kura. Mimi ndio nilimwombea kura, akapata kiti ya speaker Machakos. In fact, hata my party, we had other candidates. Na nikaplead na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nikamwambia, "Your Excellency, wacha tupatie huyu mama kazi." Na kwa sababu His Excellency Kalonzo Musyoka, yeye ni roho safi, akaniambia, "Sawa, wacha tupatie wamama Machakos." Saa hii anatumiwa kuharibu serikali ya Machakos. Huyo spika, sisi wananchi wa Machakos tutaenda kumtoa hiyo assembly. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla spika wa kaunti ya Masaku wĩthĩĩtwe ndonekana thiũũka na atongoi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, aendee na ũthingĩla kana ethũkũma na silikalĩ ĩsu, ũvathũkanu na ũũngamo ũla waĩ naw'o mbeenĩ, ĩvinda yĩla wasakũiwe nĩ ũtalo mũnene wa atongoi ũkalĩkonĩ ya kyama kya Wiper. Na mimi namwambia, mimi siwaogopi. Yu metho onthe melekele mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, mũthenyanĩ ũla syĩkalo syĩkũtũngĩĩwa ĩngĩ. Lilikanwa kana nthĩnĩ wa kĩkalo kĩvĩtũku, amwe ma ma MCA nĩmanakũnĩtwe mũungu kũlika mbungenĩ, kũu angĩ maendee kũvenwa myanya ĩla makwatĩĩe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masaku. Nthĩ ya Kenya nĩkũmbĩlĩtwe nĩ veva ya ũvũngũ. Nĩ ũneeni wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala ũkũkũlya kanisa yĩũngame mwanyanĩ kwa mboya nĩ kenda kwovosya nthĩ ya Kenya. Kalonzo aineenea kanisanĩ wa Salvation Army Karen, nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya silikalĩ kũnengane ilovia kwĩ ene nthĩ ila nĩ empowerment programs, aiweta nĩ ũseo ĩteũtethya kana nĩ ĩseso ĩteũtethya mwene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Lina Mosangi na livoti ĩĩ. Neenea kanisanĩ ũũ, mũnini ũũ wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya syathĩ ila siendee na ila serikali ĩkũweta ta ivanĩe kũnenga ikundi ilovia na ũkenda kũsyũkĩlya ta ĩtambya ya ũteti na ila kwĩanana na Kalonzo ta ĩte ĩtambya yĩũtethya mwene nthĩ. Mahali tumefika kama nchi, kuna shetani wa uongo, wa ajabu. Yaani unaona mtu anasimama, mtu mzima, anatoa, anajua yote anayozungumza ni uongo mtupu. And he wants the country to believe. So, if the intention ni hiyo, shetani wa aina hiyo, I suggest Salvation Army and all of us, we not only pray but fast. Kabisa, to do some fasting, serious fasting for your country. Ni uongo mtupu kwamba hakuna harambee, alafu unakuja unabeba shilingi milioni 10. How I wish they brought that quietly to the church. How I wish, I want to invite them, because there's a challenge here, do you? Looking at the way we have tried to do, Leo, your budget and the next one I think is about 15 million. How I wish hizo pesa angepeana, because wameonga, well, literally bribing Kenyans, bribing them. So economic empowerment. They should listen to Dr. Makali Mulu on the meaning of economic empowerment. Wanawacha wananchi wakilalamika. Actually, wamejiharibia zaidi. Because you come, wanachanga shilingi, and it is constant. Rais anatoa milioni 3, naibu rais anatoa milioni 2, wanatoka constituency moja, wanaenda ingine, na hizi concentration imekuwa area ya Lower Eastern, Ukambani. Kalonzo nũkũweta iseso ii ta iendee na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na vala ndongoi sya serikali itongoeswe nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki methĩĩtwe maũmũthuthya evetane na ũlei na kũlika serikalĩnĩ, vala ũkũweta ndeelelya mũsimamo wake wa kana akeetha 11 ũsakũaninĩ twendete. United opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa. President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. It can never be equal to dishing out of handouts. Na kama hawajui what is economic empowerment, we will be able to consult for them free, hatutawalipisha kitu. Ũu nĩwenda haki kwĩkĩka kwa mũsyĩ wa mũtũtia Albert Ojwang, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ e mokonĩ ma maovisa ma volisi akumanĩa kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ. Na maafisa wote wa serikali ya Bwana Ruto ilikuwa ni ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hufanya nini? Hujitenga. Na leo tukiwa mbele ya madhabahu, tunasema uongo wa serikali hii umejitenga sababu ya ukweli CCTV ilionyesha kule Mbagathi, kijana alikuwa ameuawa akifikishwa kwa hospitali hiyo, na alikuwa kwa mikono ya polisi. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. Na usishangae upate mtoto wako ndio next. Uko kwa nyumba, wafike, waende naye. Baada ya kumsikia kotini, msikie amefanya nini? Amekufa. Na Do not try to teach the sixth president of the Republic of Kenya bad manners. Wasimfundishe nini? Tabia mbaya. Na nikimalizia, we have resolved that time has come for us to liberate this country. This coming election is an election of our time. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ũneenany'a ĩũlũ wa ũtongoi wa nthĩ oyu na ĩvinda yũkĩte waany'a ilovia mbajetinĩ vamwe na ũtonyi wa silikalĩ kũsũvĩa ene nthĩ mayo nĩ syĩndũ itatũ syĩyumĩlilye mũno kyumwanĩ kĩĩ mesilyanĩ ma ene nthĩ aingĩ. Kĩkw'ũ kya Albert Ojwang mokonĩ ma maovisaa ma volisi kĩendee na kũkĩlya muutĩa kĩla mũthenya, silikalĩ na ngava syake sya ũseseĩ onthe mayĩkĩanĩsya mavĩtyo ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ, nayo budget ya trilioni 4.2 nĩnasomiwe na ĩteta ya Ũkamba kũvathũlwa budgetinĩ ya silikalĩ nĩyambĩĩie kwingĩva, o na kũtw'ĩka ateti mũlengonĩ wa silikalĩ o kyumwanĩ kĩĩ makomie na kũamũka Ũkamba maikũnĩa maleve ma ũteti wa ũpresident wa 2027. Benjamin Mwaka nũkũkwatwangĩa ũkewa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Syĩko sya kwaa, kũũmĩw'a, o na kũawa kwa ene nthĩ mokonĩ ma ala mekwĩsilya kwĩthĩwa maovisaa ma volisi oyu syĩkie kwĩkinĩa kĩwango kya ĩũlũ mũno, na nĩ kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, kĩla kĩtelemilye nthĩ nima kyumwanĩ kĩĩ. Ngava syonthe sya ũseseĩ iileanlwa nĩ nthĩ mbee kwa kũkengana mũthenya kĩteme kũkony'a kĩkw'ũ kya Albert, na ĩtina syakitanĩw'a itetũĩe. Ĩtina ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kĩĩ kwonany'a Albert Ojwang eekie kũawa. There were serious injuries to the head. There were also features of neck compression. There were also multiple soft tissue injuries that were spread all over the body, including the head also, the neck, upper limbs, and the trunk, and the lower limbs. These are injuries that externally inflicted from external source. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. It is not true. He did not hit his head against the wall, but that is the report that we had from the word go. I tender my apology on behalf of the National Police Service because of that information. Ndongoi sya ũteti kwa wasya ũmwe niwetie vayĩthĩwa kũvuva silikalĩ ĩlolootya ĩngĩ, na ona ndũũ ya ODM na UDA ĩla yaandĩkanĩiwe myei kauta mĩvĩtu, kĩtuĩ kĩmwe kĩnene ne kũmina syĩko ii yu yĩ mũisyonĩ wa kũtilĩkanga. For me, ukiniuliza kama Sifuna, ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Haina kazi hiyo mkataba. Kwa sababu inawezekanaje tunaandikishana tuseme hamtaua vijana? Kijana anachukuliwa kutoka kwao, anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa cell. Mahali imefika, it doesn't matter what else Ruto does. It doesn't matter what else he does. That agreement is dead. It is dead. The only way you can breathe life into that agreement ni urudishe uhai wa Albert na vijana wengine ambao wameuawa hapa mbele. Hatutashinda kila siku kuongea. Uchumi umeharibika na tunaona watu kila wiki wanatembea na mamilioni ya pesa ati wanafanya empowerment. Inawezekanaje kwa mwezi moja mtu mmoja atoe shilingi milioni 100? Shirika la EACC, tunataka uchunguze hao watu wanatoa mamilioni kila wiki. Hiyo pesa utakuta ni pesa ya hao watu mumewaibia. Kĩkw'ũ kĩĩ kya Albert kĩsyũkisye muutĩa ũnaĩ ũnavoa wa mĩatĩanĩo na yu ene nthĩ. Makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ o ũndũ ũmwe na ateti nĩmeyumĩlye kũsukumĩĩsya mũnini wa Inspector General wa volisi, Eliud Lagat, evetange kuma wĩanĩ na aisikatwa mavĩtyo ĩtina wa kumbũka nĩwe kĩtumi kĩnene kya Albert Ojwang kwĩkĩwa mbĩnĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. Wasya ũũ ũlũmĩlĩilw'e na maandamano ma kĩtai wa kana mũvĩtu. Why have you found it difficult to advise the necessary authorities that Eliud Lagat be dismissed from service? And CS Murkomen should tell us why DIG Lagat has to be in office. Nobody has told me here whether the investigations lead to a particular result, whether it is to protect him or to exonerate him or to charge him, Mr. Speaker, is not my responsibility. Tunataka kuambia William Ruto, huyu mtu yako anaitwa Lagat, akamatwe, aende kotini, ashitakiwe na kifo. Na no kyumwanĩ kĩĩ vala budget nĩsomiwe na mathĩna ma ilovia kũlea kũvathĩwa mĩlatĩ ya maendeeo Ũkamba no ala makũũ. Syumwa mbũthũ mbĩtu, President William Ruto nũnakomanĩte na atongoi ma Ũkamba na mavanĩĩa mĩlatĩ mingĩ ya maendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ. Ateo budgetinĩ, ilovia sya mĩlatĩ ĩĩ iikwonekana. No waki wa Konza Techno City ũla ũlilikanilwe kwa vanini na kũkũlya makũlyo ĩũlũ wa ũĩkĩĩku wa ndambũka ii sya State House. Maũndũ maingĩ ala tũnaneenanĩsya na mũsumbĩ, ethĩwa nĩ malelũ, wĩthwe nĩ masilanga, maingĩ me katika budget. Malelũ amwe noonie manathanĩtwe nĩmekĩwe ngazetinĩ. Kĩla tũtonya ũkũlya mũsumbĩ nĩ asisye isio syonthe sya Ũkamba, ũndũ Ũkamba nũtiĩlĩlwe mũno kwa ĩvinda yĩasa. Kĩlwa kya Ũkamba peke yake no Konza City. Na twĩasya nĩtũũtanĩa nĩkwĩthĩa Konza City nĩyawetwa, nũndũ methĩte mayĩkĩa Konza City mbesa, na yoka supplementary budget mayumya syonthe. Kwoou kwĩthĩa myaka mbingĩ syavĩtaa wĩthĩa kĩlio kya Ũkamba tũkwata budget nini mũno, na nĩmwona sure kwĩthĩa kwĩna ũtanu mũno kuma andũ maitũ ma kũya Makũyũnĩ. Budget ĩsomwa nĩkwĩthĩa wachekie budget nĩkĩtwe mbesa mbingĩ mũno sya ngalĩko ĩsu. Na nĩtwĩthĩe twĩnena syĩndũ tũkwasya, ethĩa nthĩ ĩno ya Kenya ĩkasonga mbee, no mpaka wĩthĩe budget nĩthĩa ĩna wĩananu. Thwake Dam, mbesa syayo syonthe incomplete syaĩle ĩtha syanenganwe mwako, nĩ kenda tĩkaekaa ĩthwa twĩ na ngewa na story mbingĩ. Damu ĩsu ĩkathela, na purpose ĩla thambĩĩawa ũkethĩa ĩthambĩĩa kũimplementiwa, na silikalĩ ĩla yasyaĩĩsye ũndũ in the next remaining 2 years. Yo ĩ Thwake Dam ĩkesominwa veekwata. Ũte na maũvalũku aa ma budget, makinya ma empowerment nĩmakie ndala ĩlembete Ũkambanĩ kyumwanĩ kĩĩ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na nguthu ya ateti ma silikalĩ matindie Masakũ, Makueni na ũndũ ũmwe na Kitui maendee kũthoosya ũvoo mũseo wa silikalĩ kwa ĩlembeta yĩno. Nĩmeũtetea empowerment programs, maiweta nĩ sya kũkĩlya amama mboga na andũ ma ũkwati mũnini, ateo nĩ ũteti wa kũtata kũmwĩvaasya Kalonzo alike silikalĩnĩ ũla wĩkinyĩie mũno. Please, mkiona our brother Stephen Kalonzo, mimi naheshimu Kalonzo sana. Mimi umesikia nimetusi Kalonzo? Umesikia nimemdharau hata siku moja? Mumesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja? Ni kwa sababu ni mtu mzuri, lakini kuna watu nimeona wanamnyemelea kumupotosha na kumwambukiza na siasa ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni wakili kama mimi. Ni mtu muungwana. Lakini sasa ile group ako naye hapo, iko wakora hapo, wanamuingiza kwa maneno ya ukabila na vita na kisirani, hapana. So, lakini nitamtafuta, ni ndugu yangu, nitamtafuta namna hii, namna hii, namna hii. Ama mwasya ata? Nimtafute? Nimtafute? Wangapi wanasema nitafutane na Steve Kalonzo Musyoka? Basi. Na kũu ii syonthe siendee ĩvindanĩ yĩĩ, koti wa ĩũlũ ũnaumisye mwamũlo kana nĩ ũvathũkanu na mĩao kwa ateti kũtwaĩĩsya ũteti ũte na matukũ ala manenganĩtwe kĩ-katiba kũlika ũtetinĩ wa kĩtaanĩ. President William Ruto na anyanya make methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti ĩsyĩtwanĩ ya kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o, vala nayo ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya ũteti wa ũlei yĩendee kũkasa nati kũĩkĩĩthya nĩyamũvetanga President William Ruto kuma ũtongoinĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Saa hii sasa ndio unaanza kuwa ati, "Ho, mimi ni cousin sijui ya nani." Ah, bana, bana. Bana, bana, my friend. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma va kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndatĩka nĩ ite vasa wĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta mayĩ na mĩvango mĩseo na mĩlũmu ya ũtongoi, aiweta kana ndesa kũnengane ũtongoi kwĩ andũ mate na agenda sya ũthũkũmi, aiweta kana maendee na kũtwaĩĩsya ũteti wa kũany'a ene nthĩ nthĩnĩ wa mĩsingi ya kĩmbaĩ. Onesmus Kyalo na livoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya ũteti wa ngalĩko ya ũlei, vala waweta kana ngalĩko ya ũlei yĩendeesya ũteti ũte na mũvango wa kũtethya Akenya, vaa aiweta kana ndeyũmbanĩtye kũnengane ũtongoi kwĩ ndongoi ite na kĩeleelo kya kũthũkũma Akenya. Hiyo ndio kazi mlinipatia. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Na nafanya na bidii sana. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha, msipoteze, na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao, "Ruto must go." Sasa, "Ruto must go" itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiangalia wakiongea, si wanaongea na kisirani mingi sana. Ruto aweta kĩĩ kũya kaũntĩnĩ ya Kakamega nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi, vala aweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũkwatany'a Akenya na kwĩthĩa na ũmwe na kũmina mwaanĩko. Na mimi nasema shukurani kwa sababu mliponipatia nafasi hii ya kuwa kiongozi wa taifa la Kenya, niko na majukumu mawili ya muhimu. Ya kwanza ni kuunganisha taifa letu la Kenya, kuondoa mipaka ya dini, ya kabila, ya sehemu, ya maeneo, ya mirengo, ndio taifa letu liwe taifa moja. Ruto nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na kĩeleelo o na kĩmwe kya kwosa ũtongoi, aiweta kana ena mũĩkĩĩo asu nũsindana namo nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte akamavalũkya. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Ama namna gani? Nitawamalizia pale kando, hawa watu. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu, ndugu zangu, watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma, na vile matibabu itapatikana. That is what is important to us as a people, to the people of Kakamega, to the people of Western, and to the people of Kenya. Mũsumbĩ nĩwaweta kana ũthũkũmi wake no ũendee na kũkwatany'a Akenya, vala waweta kana ngwatanĩo yake na Raila Odinga nĩ ĩtambya ĩseo ya kũmina mwaanĩko ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga, wakati tulikubaliana tuunganishe taifa letu la Kenya, viongozi wengine wote wakakubaliana na sisi. Mimi nasema asante sana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ndongoi ya kyama kya DCP na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaendeeiw'a mũno nĩ ũneeni wa President William Ruto wa kana ndesa ũnengane ũtongoi kwĩ ala mate na mĩvango mĩseo na mĩlũmu ya kũtongoesya nthĩ ya Kenya, ĩweta kana eeka nesa kwĩtĩkĩla akasindwa ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Joseph Kĩtheka nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Masaa mavũthũ ĩtina wa President William Ruto kũweta kana mayĩyũmbanĩtye kũnengana ũtongoi kwa andũ mate na mũvango na ũseo wa nthĩ ĩĩ, yu nake ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwamũtũngĩthĩsya o kwa mĩtũkĩ na kũmũtũngĩa mũvea kwa kĩla ũkũweta ta wamba kwĩtĩkĩla kana akasindwa nĩ ngalĩko ya ũlei. Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata hand over kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is, is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aineenea kanisanĩ wa Holy Spirit Church Kagio, ĩla yĩ Kirinyaga, Gachagua nĩwaendee ũtũla mũtĩ ũlũsani ũla ũkũweta ta w'o ũendee kũmbĩla silikalĩ ya oyu, aiweta mbesa ila syaĩle ĩka maendeeo kwa mwene nthĩ ta siendee ũkua na ndeke nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, na kũtwaĩwa ene nthĩ kwa kĩla meũkĩta kũkĩlya amũika na amwaitũ. Gachagua ayasya kana kũu nĩ kũonga mwene nthĩ nĩ kenda mekũnĩwa kula. Ndeto isu ikwatwa mbau nĩ mũmbunge James Gakuya. Ile pesa yote imeokotwa kuliko ikuje hapa Kirinyaga imalize barabara, isaidie wakulima ya kahawa. isaidie wakulima ya mchele. Hiyo pesa yote imesanywa kupitia National Intelligence Service, imepatiwa hii jamaa ya Soprano. Anatembea na ndege mbili, moja ako ndani, ingine imejaa pesa ya kuenda kuhonga akina mama na vijana. Muhula wa kipindi ni miaka 3 peke yake. Ile ujumbe nataka kuwauliza leo watu wa Kirinyaga ni kuhakikisha hatuwezi kuinua serikali hii ya William Ruto kipindi kingine. Ni lazima izame, tukienda kupiga kura ya 2027, tumalizane na hiyo soko. Yaani, hatukufikiria. William alituambia hakuna mtu atabomolewa nyumba yake, akitoka kazini akute vitu zake ziko nje. Leo zinalalaga nje, ukitoka kazini unakuta kulibomolewa. Alituambia hakuna extrajudicial killing itawezekana kwa serikali yake. Leo anaua ama haui? Nĩwakathie mũno ũthũkũmi wake e mũnini wa president, aiweta ta wũkitĩie mũno mĩtalala ya aĩmi ma kaawa na maiani mekĩwe budget ya bilioni 6.9, vala yu watũla mũtĩ budget ĩla ĩnasomiwe oyu mĩtũkĩ, aiweta sekta ĩsu ta ĩnatengewe mbesa nini, ĩla nĩ bilioni 2. Vala sekta ya iwa ĩtengeiwe bilioni 118, aiweta vu vaina wĩananu. Mimi nilisukuma nikiwa kwa ofisi shilingi bilioni 6.9, 6.9 billion ya kulipia watu madeni, because pale kwa miwa waliwekewa 118 billion. Tukasukuma with a lot of difficulty. Ruto alikuwa hataki hiyo maneno, lakini tukamsukuma, tukaweka, tukapitisha kwa cabinet. Lakini nimeona kwa ile budget iko, ameweka 2 billion peke yake, ile ingine 4.9 hakuna, na wale wengine aliwekea 118 billion. So there is no fairness kwa hiyo budget. Joseph Kitheka ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Mũno mũsyaĩĩsya, tũtambĩte ũthyũthyũ moni na mbũkunĩkĩla katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe. Mũtongoi TV nĩ Mũtongoi Pato ũtavya andũ asu ma serikali makũe mbwa Ũkamba, tũthiĩ kwenda mũnyuka na ũvũngũ woo, ithyĩ tũthiĩ maũkengwa. Asu nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ ĩla nĩ 23915. Ũngĩ kwĩsĩla mũtandao wa YouTube akasya, mama emea vau, saa hii kama ni mbaya, ni mbaya. Nĩ maũvoo makonetye ngavana wa kaunti ya Masakũ ĩtavya serikali nene nĩyaĩlĩte kwĩvetanga ũthũkũminĩ wa kaunti ya Masakũ. Ũngĩ akasya, so Kalonzo anasema tukae tu mpaka ile siku atakuwa president. Alpha Agil akũlĩtye ĩũlũ wa maũvoo makonetye ndongoi kana ũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Endeea kumya maũtũmani maku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, kwĩsĩla mũtandao wa Facebook @Mũtongoi TV na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV/FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩnaũthokya ĩngĩ nĩ kana kwaĩlya nzĩa sya kũkitana na maũmũ ma kĩla mũthenya. Yu amwaitũ mbee wa 30 kuma kanisanĩ wa AIC Kĩlikũ Kangundo nĩmakwata ũtũĩka na mavalũa vamwe na kwovwa itambaa ĩtina wa masomo me mwanya. Maineena ĩtina wa kyathĩ kĩla kyatwaiwa kanisanĩ ũũ, alimũ ma ndĩni evo Veronica Nzilani na Agnes Kyule nĩmaweta kana mavundĩsyo aa me mĩsinginĩ kĩvathũkany'o yĩvo ya kĩũkwati na kũmantha mawĩa ma kĩla mũthenya. Nthĩnĩ wa ũneeni woo, maithuthya amũika na amwaitũ kwĩkonĩa na ngwatanĩo kana makundi ala me na ũunĩko. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Veronica Nzilani elesya kana mathĩna maingĩ nĩmekũmbĩla mwaitũ na no nginya methĩwe na maũtũĩka kana masomo kĩvathũkany'o, no kana kũmakwata mbau na kũmatetheesya ĩla mena maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Kwĩ mathĩna maingĩ ala matonya ũkwata mũndũ mũka e nza wa ĩkanisa kana e nza wa maũmanyĩsyo ma Mbivilia, nũndũ nthĩ nĩyusũĩte challenges, na kwĩna challenge mbingĩ, na mũno kwa aka, na kwĩna mathĩna maũtatwa o mĩsyĩnĩ kwitũ, ndũanĩ, o na kũla tũthũkũmĩaa kwĩna mathĩna. Na kwoou nĩthuthya aka nĩ kana moke tũmanyĩany'e ndeto sya Ngai, nũndũ nĩsyo vinya witũ, nĩsyo itonya ũtũtw'ĩĩka ĩvinda ya mathĩna, nũndũ twĩ thayũ tũitĩa kũkwatwa nĩ mathĩna o ĩla tũendee na thayũ. Na twakwatwa nĩ mathĩna ũte na ndeto sya Ngai, nũtonya ũnyamaa o na ũkakw'ĩĩa nza wa ĩkanisa. Kwoou nĩngũmwĩsũva nĩ kana mũke makanisanĩ, mũlike makanisanĩ, nĩ kana tũmanyĩw'e na tũimanyĩany'a ndeto sya Ngai nĩ kana sitũtw'ĩĩke. Vaa yĩendeea na ũelesya kana masomo ala manengiwe amwaitũ aya nĩ mavo ma kĩũkwati kana mamatetheesya maũndũnĩ ma kĩũkwati, na mũno mũno kũmantha mawĩa na kũkwata ũtũĩka wa ũthũkũma maũndũ kĩvathũkany'o. Nthĩnĩ wa kĩkundi kitũ, nĩtũmanyĩisye kwa beginners, nĩtwĩmanyĩisye ũndũ wa kũua, tweemanyĩsya kũua keki na donuts, ila kwa kũua keki na donuts, nĩtũtonya ũkwata mawĩa kwĩsĩla ũuinĩ ũsu, tũkata, tũkakwata mbesa ikatw'ĩĩka mĩsyĩ yitũ. Kĩlasi kĩla kĩngĩ nĩtũneemanyĩisye ũndũ wa kũtuma sokisi ila tũtonya ũtuma na tũkaitwaa matũnyũ, tũkathi tũkatandĩthya na tũkakwata syĩndũ sya kwĩtw'ĩĩka. Kwoou nĩ ũtethyo mũnene ũla tũkwatie nthĩnĩ wa kĩkundi. Twamanyĩw'a ũndũ wa mĩkalo ya kĩla mũthenya, na twamanyĩw'a o na ĩũlũ wa ũu ũndũ wa biashara kwĩsĩla maũndũnĩ ala tũmanyĩiw'e. Amwaitũ ala angĩ nĩmo maithuthw'a kũlika makundinĩ ta aya na kũkwata masomo kana maũtũĩka kĩvathũkany'o, vate kũvũthĩĩsya maũndũ ala matonya ũmatethya na kwĩvatana na syĩkalo itamatethya kana itamauna. Twĩ na kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩkundi kĩĩ kya aka Aklĩsto endwa ala Ngai ũmatw'ĩĩkie na amatonyethya ũndũ wa kũsoma ũndũ ũmwe ĩvuku yitũ ya ũshirika yĩthĩawa ĩmbĩsĩte ũndũ wa mwĩkalĩle wa mũndũ mũka. Na nĩ ũseo o aka ala mũte kĩkundinĩ kĩĩ, mũlike kĩkundinĩ nũndũ nĩmũũmanya mũno ũndũ wa mwĩkalanĩlye wenyu na aũme menyu, mwĩkalanĩlye wenyu na syana, o ũndũ mwaĩle kwĩkala na ndũa, na ũndũ mwaĩle kwĩkalany'a na ĩkanisa. Amũika o namo mayonanĩlw'e kana kũkũlw'a kũlika maũndũnĩ ta aya, kwĩthĩwa nĩmo mekwatĩtwe ĩvindanĩ yũkĩte na maũndũ ta aya matonya kũmaelelya ũnĩ woo. Na ĩndĩ tũyasya syana, o tondũ ũla anake, o tondũ ũla aka methwa me na kĩthito kĩnene kya kũmanyĩw'a, nenyu ĩnthei mũkĩw'a asyai. Andũ ma mũika nĩmethaa na kĩkundi kĩla kĩmamanyĩasya thayũ wa kĩla mũthenya, ũndũ wa maũndũ ala mekwĩka, na challenges ila matonya ũkomana nasyo ĩla maumaalũka masukulunĩ kana nza wa sukulu mathi kũmantha wĩa. Kĩkundi kĩseo, nĩtũneekie maũndũ maingĩ, angĩ tũnasomaa online, angĩ manokaa makatũvundĩsya ũndũ tũnasomethw'e, tũiũ practice nĩ kana tũendee. Kaũndĩnĩ ya Masaku kuma Kangundo, nĩ Toboni Mũtĩsya. Kumana na kwongeleka kwa woo wa mawĩa katĩkatĩ wa amũika, mũandĩki mũnene wa maũndũ ma maendeeo PS Susan Mang'eni nĩwaelesya silikalĩ kana yĩ na mũvango wa kũkwatĩanĩa na imanyĩsyo sya masomo ma ĩũlũ kana Higher Learning Institution kĩeleelonĩ kya kũtetheesya amanyĩw'a na kũmanenga ũtũĩka ũla waĩlĩte nĩ kana methĩwe matonya kũkwata myanya ya mawĩa. Susan easya nĩ ũndũ wa vata kũmanyĩsya amanyĩw'a kwĩkala na nthĩ ũndũ ĩendee na kũalyũka ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, kuma nzĩa ĩla ĩnatũmĩkaa vu tene kũandĩkwa mawĩa na kũmanya kwĩmanthĩa mawĩa mo ene. Tumeona ya kwamba ni vizuri kuanza kuwapatia hii culture ya kuweza kutambua kwamba wanaposoma, wakuwa wanasoma wakipata ile ujuzi, wakijua hiyo ujuzi wanaweza igeuza ikakuwa biashara yao. I mean, enterprising their skill. So tunataka kuanza kushirikiana na vyuo vikuu na hasa hata zile college zetu kama TVET, tuweze through Dean of Student Offices, Student Leadership na washikadau wote, Vice Chancellor's Office, tukuje pamoja tuzungumzie jinsi tunavyoweza kuprepare our student, not just for jobs outside there, but for creating their own jobs through entrepreneurship. And then we see how do we start now linking them up to interventions zenye tuko nazo. Kama ukiona ministry yetu, tuko na Uwezo Fund ambayo huwa ina support vijana wakiwa kwa vikundi, na hivi majuzi pia tumeweza kuzindua loan specially ile ya kuwawezesha kupata zile kazi majuu, tunaita Wezesha Kazi Majuu. Kwa hivyo ukiweza after graduation upate huko job majuu, maybe hauna air ticket, na labda hauna pia tuseme pesa ya visa, hizo vitu kidogo kidogo, tutakupatia hiyo mkopo ambao ukishaenda huko ng'ambo upate hiyo kazi, uanze kufanya kwa miezi kadhaa, utaanza kulipa polepole. We just want to enable our young people wapate hizo opportunities. Tuko na vitu kama hizi, na hata ukiwa katika hapa campus, kuna vitu mingi unaweza fanya. Ukiamka asubuhi, kama hauko na class, unafaa ujiulize, "Hii wakati wangu kama kijana, nafanya maybe computer, you are doing ICT, you are doing agriculture, you are doing what?" Unaweza kugeuza sasa ile ujuzi ambao unapata kuielekeza katika biashara, so that you should not have any space in your life, ikuwe tuseme ni time, ikuwe ni nini, ile ambayo you are not making something for yourself. You need to add value to your space and to your time as a young person. Na hiyo ndiyo conversation ambayo sisi tunataka tukuwe nao. Tuko na shirika kama Kenya Industrial Estate, ile ambayo ina support wale young people, especially wale wana come up na some good ideas, zile zinaweza tusaidia kufanya value addition. Hata wanaweza bado kujikusanya tu kwa group, wa come up na idea maybe ya manufacturing ya nini, kama vitu zile ambazo nimeona hapa leo ya kufanya value add, tuseme kwa vitu kama maziwa hapa iko kwa wingi, how do you start making even yogurt? Na ile skills ambao wanapata wakijikusanyisha vizuri pamoja, wanaweza enda kwa KIA wapewe loan hata mpaka 20 million waweze kuinvest. Kumana na kwongeleka kwa syĩko sya ũtũmĩi wa nzovi mũno mũsyĩnĩ wa Masakũ, yu amwe ma ene nthĩ nĩmenda mĩvĩa ya ũseseĩ ya silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũmosea matambya momũ ma kĩmĩao ene nthĩ ala meũthoosya nzovi mbatane kwa syana sya sukulu. Ĩngĩ amwe ma ene nthĩ aa nĩmenda silikalĩ yambatye thooa wa imwe sya nzovi ila amũika ma ũkũũ mũnini makwetye kũthooa nĩ kana kũolanga ũnywi wa nzovi katĩkatĩ woo. Na nĩngũseng'a mũno silikalĩ ĩlekeelye mũika ũkanyw'a ũkĩ ũkĩsethĩa nĩpambie ũsania, nũndũ wĩsethĩa mũndũ akwata mbesa nĩwanyw'a. Kwoou nekũlya silikalĩ, wĩsethĩa syĩndũ isu sya mbaa ũkĩ, mbaa sikala, mbaa vangi, nĩsambatangw'a koti, wĩsethĩa mũika wĩ na mbesa sitonya ũtũmĩa kũũa syĩndũ isu. Na watata ũsisya mũika mwingĩ wakolile sukulu, ta ve o syana sya kũu mĩtaa, o mũndũ aĩlĩte etha e secondary, lakini nũndũ nĩwalikile drugsinĩ, syamũ affect, na akwata mbesa no kũnyw'a. Kwoou silikalĩ maĩlĩte ũsingatĩa ku. Na kĩngĩ paa chief, maĩlĩte ũsisya syana ila o nini ila sya mũika, ila syaĩlĩte ũthi sukulu, syalikile ndawanĩ sya kũlevya, maitwae rehabilitation, nĩ kenda sisovee na isyoka sukulu. Nũndũ ũtanu witũ nĩ kwona mũika wambatĩte ĩũlũ. Ũtanu witũ nĩ kwona mũika wakĩte Kenya. Ĩkũlya nĩkĩ ũkĩ ũtonya ũtheew'a, na watheew'a, ũyĩthĩa mũtu no wakĩtawambatw'e ila syĩ mwene ũtũmĩaa mũno. Ũyĩthĩa ndatonya kũavoti mũtu, lakini ũkĩ, kana kanini ke avoti ũkĩ, na keitonya kũavoti mũtu. So, tĩkũlasya mwene nthĩ atheew'e mũtu kũlĩko ũkĩ ũtheew'e new'o. Ĩ ũkĩ wambata wĩthĩa syana nini itonya kũthooa. Nũndũ wĩthĩa syana sya sukulu nĩ ũnywa ũkĩ mũno kwa wingĩ, nũndũ ũkĩ wĩ nthĩ. Mwendeshaji wa bodaboda hapa Machakos Town. Kuhusu hili swala la pombe bandia, imekuwa mingi kwa soko, inauzwa kwa pesa kidogo mpaka watoto wanapata pombe. Tungeomba kama serikali inaweza kuingilia hili jambo, hii pombe ya kidogo kidogo ya pesa ndogo itolewe kwa soko. Asante. Na twĩlika iwanzanĩ nĩ kana timu wa mũvila wa maũ wa Athi Salama kuma wodinĩ ya Masongaleni nĩ kauntinĩ ya Makueni nĩw'o osindi ma mathaũ ma Tri Derby ala malanĩtw'e nĩ George Mwangangi ala matwaiwa kĩwanzanĩ kya timu ũsu wa Athi Salama. Masindano aa maete vamwe timu itatũ, Athi Salama, ũla wa Athi Kamũlamba na ũla wa Yĩkĩta, vala Athi Salama mokĩlaa kwĩtha me asindi kwa kũkima Athi Kamũlamba mbao 1 kwa vathei na atũi moo Yĩkĩta mbao 3 kwa 1. Aineena ĩtina wa kũvinga mathaũ aa, George Mwangangi nĩwaweta kana kĩeleelo kya mathaũ aa nĩ kwĩkĩĩthya nĩmavathana amũika na mĩtuo ĩte myaĩlu o ũndũ ũmwe na kũkĩlya inengo syoo. Vetanga imwana mĩisyonĩ, ĩnanenga imwana uniform, lakini kwĩ syĩndũ mbingĩ mũno tũtonya ũtethya imwana nasyo. Kwĩ mĩvĩla, kwĩ transport yo imathaũnĩ, kwĩ cones, kwĩ facilitation ya imwana kũthi liginĩ ingĩ tofauti, kwĩ imwana mbingĩ mũno syĩthaa syendwa imathaũnĩ angĩ Ilovi na kũndũ kwingĩ, na makosaa mũndũ ũmaumaalya. Kwoou o tĩkwatĩla vala twakwatĩla ta George Mwangangi Foundation, nĩtũkũlya CDF, nĩtũkũlya county government moke tũkwatane moko tũkĩlye level ya mathaũ na ti build talent kana ti nurture talent kwĩ imwana sitũ sya kũũ Masongaleni na Kibwezi. Mathaũ aa matũtethetye mũno, ũkĩsũngĩa twĩsũvĩaa na syĩndũ nthũku kũũ kĩsionĩ, kumĩla mũno, tumĩlĩte mpaka kũũ ngalĩko sya laminĩ. No wendi wakwa tĩkona ũtaumĩla vaa tĩkathi o mbee, tĩkasoka mathaũ mbee, tĩkathi ũthoka na timu ila syĩ mbee witũ. Yaani tĩkaendeea twambatĩte tũkalika mpaka county league, regional, tũsongete. Ithyĩ tũhostĩte tournament, three teams. Twĩ na maneighbour maitũ Kamũlamba na Yĩkĩta. Ithyĩ nĩtwathaũka nesa, nĩtweew'a mũyo. Na twakwona nũkweteie jezi. So, naweza kucongratulate sana. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda no wandetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwanya, kavindanĩ kate vaasa wĩthwa ĩkomana nake Erastus Kĩthuku wa Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Tiwa nesa.